akaruru kesi kozo bwoko bw'Imana, bantu b'Imana, amahoro y'Imana abane namwe. Kuri mikro muri kumwe na M Kali Salam, tukaba tubahaye ikaze muri sanze muri channel yanyu mukunda ya M Kali Salam. Kaze, karibu, bienvenue, welcome guys. Tubashimire cyane mwebwe mwamaze kugira subscribe kuri channel yacu. Imana ibamere imihezagiro myinshi cyane. Ikiyago cyacu ni ubuzima cyange ibyaranze Big Fizzo mu muziki. Big Fizzo cyange Big Farious ninde? Amazina yiwe yitwa Mugani Desire. Akazina k'ubuhizi cyange muziki wa mwise Big Fizzo cyange Big Farious. Akaba yavutse igenekerezo rya 25 mu Kakaro 1978. Akaba ari umuririmbyi w'umurundi, aririmba style nka zose: Afrobeat, Hip Hop, R&B n'izindi nyinshi cyane. Numuririmbyi, akaba ari umwanditsi, numuhinyanyuzi kandi ariwe producer, ni CEO wa Bantu Boy Entertainment. Kariyeri yiwe y'umuziki yayitanguye mu 1996. Yatanguye nk'umudansa. Mu nyuma yo kuba umudansa yaje kwivanga mu byo kuririmba. Yaje guhura n'abagenzi bakreya groupe yitwa Nigga Soul. Mu nyuma umugwi wa Nigga Soul wahavuye urasambuka. Bamwe mu bagize uwo mugwi wa Nigga Soul barapfuye, abandi barahagarika ivyo kuririmba. Nuko Mugani Desire ariwe Big Fizzo atangura kariyeri solo. Mu nyuma yaciye ahura na Kidumu Kibido amusaba ubufasha kugira nawe yikomeze muri kariyeri solo yiwe. Fizzo yaje yisanga mu gihugu ca Kenya kwa Kidumu Kibido. Muri 2001 asohora indirimbo yitwa Mbarira. Muri 2002 asohora indirimbo zibiri, Sitopenda Tena na Mambo Juu ya Mambo. Kuva ico gihe yabandanije asohora indirimbo, yakora indirimbo nyinshi zikunzwe cyane. Mu ndirimbo ziwe yaririmba indimi zitandukanye, notama Ikirundi,
Igiswahili, Igifaransa n'Icongereza. Bibiri na gatandatu yaje guhura na T-Max, Frank Duniano, Mac Daddy ariwe Mac Dizzo, bakorana indirimbo nyinshi nk'umugwi wa Najesh Kamili. 2009 niho yakoze album yiwe ya mbere izi ku izina rya Jewe. Album Jewe yari ifise indirimbo 17. Lancement officiel ya album Jewe yayikoreye kuri Institut Français du Burundi IFB, kera bahita kuri CCF. 2017 akora album yiwe igira kabiri yayise Physiology, yarimo indirimbo 23. Inyuma y'imyaka 3, 2020 akora amateka atigera akogwa n'umuririmbyi n'umwe, asohora albumu 2, double album. Albumu 2 zose yazise Desideratus na Legendary. Indirimbo zose hamwe zari 35. 2024 asohora iyindi album yitwa 777 Gratitude. Yayihaye insiguro nyinshi cyane cyane kuri parcours yiwe y'umuziki. Big Fizzo yagiye ategwa iteka ahantu henshi hatandukanye. 2014 yaronse award 4 muri Top 10 Tip Award. Muri uwo mwaka nyene wa 2014 ategwa iteka ryo kuba ambassadeur wa Primusic. 2016 mu Bubiligi, Bruxelles aronga agashimwe k'umuririmbyi mwiza muri Shooty Modeling Merit Award. 2016 kandi yaronse amahigwe yo kuba mu baririmbyi buguruye Shan 2016 yabereye mu Rwanda. 2017 aronga certificat d'honneur du meilleur travailleur de la part de la présidente de la République. 2017 kandi yongera kuba ambassadeur mu ishyirahamwe ry'abana mu Butaliyano yitwa Una mano per Speranza Onlus. Big Fizzo yabandanije amateka yiwe mu gukora ibiteramo ku migabane igize isi, mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika USA, Canada, France, mu Butaliyano, mu Bubiligi,
muri Hollande, Suède na Suisse, Norvège, South Africa, mu Rwanda, Congo, Uganda n'ahandi henshi cyane. Abaririmbyi mpuzamakungu yagiye akorana nabo ni Ice Prince Damani wo muri Niger, TID, Juma Jux, Harmonize, Charly na Nina, Tom Close, DJ Pius, Safi Madiba, Soshomula n'abandi benshi tutarinze kudondagura. Mu mwaka wa 2017 yatanguje label yiwe ya Bantu Boy Entertainment, akaba yashoboye gusinyisha abaririmbyi nka Double J Once Again, Kirikou Akili, Ellis Boy, Dramati, Baby Killer, Msamalia Daniel na Jolis. Bantu Boy yari ifise studio ikora indirimbo, yari ifise studio ikora amasanamu, clip video, yari ifise studio ifotora, aba producer yari Endomike na Peniel Pro hamwe na Big Fizzo nawe nyene yari umuprojecteur. Mu gisata c'amasanamu hari Igibana Muga Weni Yatevye hamwe na John Ella. Bantu Boy yari ifise kandi ibintu idandaza, notama ama t-shirt n'ibindi, aho iduka ryayo ryabarizwa kuri Tokyo Business Center. Ayo niyo mateka ya Big Fizzo twashoboye kwegeranya. Niba nawe ufise ayandi mateka ya Big Fizzo, dutemo ngaho muri commentaire. dutemo. Reka mfata kanya nshimire mwebwe mwese twabanye namwe. Reka mvuge gumana natwe. Goodbye. Bye.